see on Teleshow 12 ja see on pühendatud Kultuurimaja sünnipäevale, et tal oli 35. sünnipäev, nii et palju õnne sulle, Mede, ja koolimaja rahvas tahab ka tänada, kuna me kasutame ju Kultuurimaja võimalusi. Esimesed bändiliikmed on kohal juba, ma vaatan. Ja. Ma olen üksik üritaja. Üksik? Okei. Kuidas siis ka kulgeb? Kas on ka närv sees? Ei, aga. Tere tulemast, head sõbrad! Tere tulemast Salme Kultuurimaja sünnipäeva kontserdile! Laval oli näha ka meie vanaemas, mis on ju väga hea uudis, et meil on sellised aktiivsed vanemad. Vaatame nüüd selle eest väikse videolõigu. Salme vallateater tegi siis ka ühe sketsi sinna ja seal nägime me ka oma emakeeleõpetajat ja vallavanemat ja näiteks mõned emasid ja isasid ka, nii et vaatame sellest ka videoli. Seda, et kallis sünnipäevalaps, tänan teid, et te meid siia kutsusite ja tänan kostitamast ja et pikki aastaid edastiseks ja kõik ilusat ja et seda, et ma tahtsin öelda, et on juhtunud väike arusaamatus või ütelda, õnnetus ja arusaamatus meie selle kingituse osas, et kuidas ma seda nüüd ütlesingi. Seda, et ärge nüüd rõõmustage nii varakult midagi. Andke parem jäägi meie ümbik tagasi. Isse, kui see tugaruks läinud või? Laval oli näha ka Salme valla tantsutruppi Varba Rööv. Seal oli väga palju põnevaid tantsi. Neid oli nii palju, et peaaegu kaamera-kaadrisse ei tahtnud ära mahtada, aga saime kõik ilusasti üles võetud ja näitamised eile ka. Ühe väike show, mis sai väga põnev ja talle muide plaksutati 2 korda. See oli võimalik. Nüüd näitame videoklipi projektist Isad ja tütred. Küllap kõigist maailma lauluta saab, oma kodus teilegi laulan. Lauludega sinu pilvede all on kodu. Oli ka sükene projekt, mille tegi omavahel bänd ja siis seal laulsid Juhani Meelis ja Annika Liis. Tilbunud. Ja seal esines muidugi ka noortebänd Extra Energy. Ja Mihkel Tiits võttis neilt ka väikse intervjuu. Me oleme siis Extra Energy ja täna me teeme loo Veenus.
kas siin Salmel kultuurimajas esinemised või muusikakoolis, kus te käite? Mõlemad, aga Salmel ikka põnevus on ikka bänd ja ka teine asi. Kas on huvitavam ka oma küla rahvaga koos teha midagi? Väga täiesti mõled nii huvitav. Nii, väga tore, aitäh teile ja nüüd... Kumb meeldib teile rohkem, kas bändis trummi mängimine või sportimine või meeldib teile ühepalju, kuidas on selle kandla mängimisega? See on keeruline küsimus. Meeldivad sama palju. Tere õhtust! Tervist! Kummaga meeldib teile rohkem tegeleda, kas rahvatantsuga või bändiga? See on, seltskond on erinev, seda ei saa võrrelda. Aga kumb on väljakutsuvam teie jaoks? Kummas läheb rohkem aega, rohkem pingutusi? Rohkem aega läheb kindlasti bändi peale. Aga rohkem pingutusi, nii vaimselt kui ka füüsiliselt? Füüsiliselt ma bändis nagu väga ei ole midagi, aga bändi peale lähebki rohkem aega. Aitäh ja head õhtut teile! Kumb on väljakutsuvam, kas kool või bänd? Kuidas võtta? See suhtes, et kool võib-olla isegi rohkem väljakutsuvam. Kui palju võtab just teie isiklikust ajast bänd ja teie energiast ja kogu sellest? Väga väikse osa. Väga väikse osa. Nii, aitäh teile, head õhtut! Lavalt käis läbi paljud meie kooli õpetajad, nagu näiteks emakeeleõpetaja, inglise keeleõpetaja ja kehalise kasvatuse õpetaja. Ja täna me tahaksimegi teha portree nädala, kus me pühendume siis ühele õpetajale ja seekord on selleks Andre Aniis. Vaatame siis väikest videolõiku Andrest ja selle tegijad on Karl Juhandi ja Mihkel Tiits. Kas oli ka valus vihaga vastu selga saada? Ei olnud. Kuidas on tänane päev kulgenud? Väga hästi. Kas oli ka närv enne esinemist sees? Loomulikult. Ja kuidas on nüüd peale esinemist? Rahulik. Kuidas sattusite tantsima? Varumehena kutsuti. Kaua olete tegelenud tantsimisega Salmel? Aasta. Ja kaua enne? Kas te olete ka eelnevad tantsimisega? Ei ole kunagi enne tantsimisega. Kas te naudite tantsimist? Jaa. Kes disainis ja valmistas teie kostüümid ja rõivad? Selle Varbarõõmu jaoks ma ausalt öeldes ei tea, aga saunatants oli õpetaja Tiia. Kumba armastate rohkem, kas sportimist või tantsimist? Sporti loomulikult. Ja kaua vaba aega kulub teil proovidele? Kord nädalas. Aitäh teile, head õhtut! Palun! Kuulutan välja soenguvõistluse. Kui sa näiteks endale pähe teinud vahvu soengu, seda pildistanud ja sa seisab kuskil lihtsalt niisama, siis saada see näiteks meile. Parimad soengud pääsevad siis teie show'sse. Tulge kõik osalema, head aega rahvas ja kelgutage, suusatage, uisutage, tehke kõike mõnusat, sest talv ei kesta enam kaua.